Maokot kuki khulda lakpa Assam Rifles personnel sing satrikta Tangkhul nupisingna thatkhre numidang wairam fawa AR gi kangbu sanalok ta thaiduk lagalairi Kamjong district ki manung channa lairiba Maokot kuki khulda chatnanaba lakpane haiba Assam Rifles ki kangbu ama satrikta Tangkhul nupi mayam ama tholaktuna thatkhre ngangnaba yaba ngangnaba da nupising aduna chaimanbadagi taba ngamdaduna mamai leiraga chatkhre thaudo asigi matangda satrik khulen gi ningthona hai ngasi pung taruk lom tarak pada Assam Rifles ki personnel kaya yauna gari manga khul asi phawdunu lakpa unaki matam aduda satrik ki khunja sing haibadi mapung ina Tangkhul nupi sing aduda satrik khunauda thoktuna thatpa hauki khunja sing maikei dagi khanghoudana chingnaningai oiba mongda lakiba Assam Rifles ki kangbu aduda kadai de chatkadabano haina hangki matam aduda personnel sing adugi maikei dagi border pillar yengnana bani amuk hai turel lomda chatkadabani haibana chingba chin manada wafam kaya phongdoraki Maduda khunja sing hen chingnaba hengalaki tungda makhoi makok thongba officer singna khunja sing pau phauna bada Maokot kuki khulda chatkadabani hairaki maduda miyamna wafam madu yaroi haina thatuna ayukki pung 10 khar henbada Assam Rifles sing adu handokre hairi Assam Rifles sing adu karigi matangda lakpu oigadoribano haina khulge ningthau adu da hangbada hauzik oirakleba phibam masigi matangda oigani haina khumlaki kari maramno haibadudi chapchana pakhum adu pirakide Thajaba yabong mafam dagi phangba pauna hai Assam Rifles ki personnel sing adu ngaihaki oina mafam adu dagi hankhraga su makha tana lambi adu laknanaba thaurang tawba leptri numidang wairam phawba makhoi Indo Myanmar border da chenba sanalok turen torban da thaudaraga acha athak charaga matam ngaidum leibagi phibam ama uba phangi madu makhoina district administration da mating pangbinaba haijabaga loinana nupi sing adu butan khaibinaba police forcing kausinba oina tawi Police personnel sing laklabasu AR gi masing yamlaba personnel sing laklabasu makhoi pumnamak thengnanaba nupi singna sem saba ui haina khuladugi khunja amana hairi panba yabade Tangkhul sing kuki sing hiram amata da mari leinadanaba warep loba leikrabani